Baptist Church wui vangva sokhamiya, historic sākahaiya zimiksho akha sāi. Ina introduction kasā atamli mi akhali chithat kahai thāda thei, chieina ina ali akshimang aja chitheingai. Ithumwui former pastor, Ojā Silas, mawon sāthuihaira. Ana mawon sāthuihai sālaga, apreiva Ojāli ungdalei. Chieina Ojāli yanglung phi. Achon Ojāli akshimang khani yaora. Okay. Laga ishiwui resource person or speaker akha aja ngarānglumra thura, Ojā Ramyoti, akhama ngazin ana matuira, kala arui a Sinakeithei yaowang masālei, kala akhama ngathor matuimikida khalei ithumwui Madam Tharmichon hi arui TBCA wui Women Union General Secretary sālei. Akhara hila police officer na, inspector na, kala awui aming Ramyopam Rungsung. Ithumwui topic chili mai ngarei vākhavai sāsa, kashi kasā sāsa. Tharkhamathena, sāshap pangshapa, rai khamataiya kasā Akhava Varivara, arui atam hitharan, khangazanna, morei kaphunga ina, Proho, nawui chān khamasungna tui, makashimānna tui, tharkhamathena tui chi shākhi sākhavai ngarānhaira. Proho Varivara, i mikumona, matuiyonhaipaishina, ili thamet awor sangmilu. Kala matuikashok saikora nawui tui ngasāngasakmilu. Nganākida khalei yarui saikoralila manglāwui khanā phongmida, Proho, nana ningyāng khaungna kazip ngasāngasakmilu da napāngmayāli horsangmishidalei. Amen. Tangkhul, Tangkhul hila kachungkha reisanghaira, haksanghaira. Achāng kathāda kathāda jiakha, shanaobingli nemlāk eina khuisāda, Tangkhulnaobingli kashak kachon ngasakhavai, shim sāmathākhavai, khongphei khongphang pheomikhavai, shanao khanganao thai. Shimkhurli, shimkhur akhali mayarnao akha, shanao akha leisākha, shimkhurwui condition kateokha chāmda leiakha, mayarpāliva private school li tamkhangasak, shanaopāliva khokhumla pāshok theihaiakha, Bible pā theihaiakha, shaphaira da government school li chiho kazang atamla ngavāsai. Chang, ara thotna reikasang lungli, Tangkhullila shanaoli shimrikat, shimrikat chongli sālaga, ava avāna matuikasang lan, shim, lui yarmi phokhaira. Reikasangwui akai akhana. Ina Ishi Vāvali leishida leilaga, iwui khamor eina, "You are my everything" da mahāngshokmana. Kha ina ali ungshunglaga, shapchālaga, shimpan kahai chili, a mazangakha, iva akhala masāra kaji. Aya chang, a Ukhrul shangkahai. Khi shokra. Iva, Chatham Hanam kahāng hiva, iwui vang chotmeithuiya, sangmeithuiya ot akhana. Hāngkharei maningmana. Ngarkhali ishi Vāvana ili kakharam ngai. Ina shāva maningmana. Ili kachot phap tāmilu da khamatui ngai. Iwui vangva, ipreiva hiva, azarvala azarva, avala ava sā, iwui leishiva apreiva sai. Yang, mikumo khangachā shimpan kahaili leishimeida, ina proof akha miga. Ini leishida leilaga ili amei chihānngam jida. Yang, amei chihānngam ji. Kha leilaga ungshung kahai chili amei ngam da rāho. Ana naolei mamang, ungshung mamang kajina. Papa chi. Alright. Chi proof sāda khalei papa. Leikashi hi mayur pam, maso pam akha, mataisang mamang lei. Mataisang mamangda lei chi shānkhui. Chieina, okathuili shilangli darkar masāmana. Avarno, azarvano, shilangli darkar masāmana kaji mi chi, mayarpa chi, chioka khavāt khalei mida lei. Varivara a mashāngarānda. No? Bible chi pāakha, Genesis account chi kapā atam tharan, Varivarana ringkapta okathui kazingram shepta. Shepta mamang, kahor shok lo shok. No? Kahor chi ngayā eina tangkhamang ngateida onngasak. Tara eina ngalei ngateingasaklu da, ana sākahai chili, semkahai chili, phāhaira da hāngda. Good. Lairik pākakhui, tamkakhui athishurda, Old Testament hi Hebrew tui eina kakapina ji. Chieina Hebrew tuiliva good jiakha tov, TOV, tov jida. Varivarana semhailaga tov, tov da mathang mathang hāngtāda. Kha okathui katonga semhailaga, mayarnao ilila semkahai ko, semserhailaga vātfui jida. Maphāthura jida. Maphāthura jida hāngva jida, Greek tuiliva lo, not good jida. English version kachikathāli, not good. Lo tov. Not jiakha lo, lo. Hebrew tuina yang. Maphāthura jida. It is not completed. Ina semkahai, hiyākha mathāsek eina semkahai hi vātfui, mamathāthura, kachikathā akha vāthaira jida. Chieina, Varivara eina tangda, shanao makazanga okathui hi incomplete na jida. Yaronla, yaronnaobing, the world without you is incomplete da text sākhangarok, letter kapikhangarok mavāli. Absolutely truth. Chi Bible na khamei vāte. Shanao makazana okathui hiva mapung maphāmana. Chang. Chieina kathā, Genesis chapter 2, verse 18. It is not good to be man alone. Chang. Phāya, phāya, phāya da hāngda Genesis chi pāda. Mayarnao semkahaina, it is not good to be man alone. Mayarnao hi amang kapam hi maphāthura jite. Kajiva, vānaola awui pair na vāhao. Shikeibing, akha akha, ana semkahaibing chi pair mavāsermo, Adam mang pair maleithu. Then, as ina semkahai hi, kachikathā akha vātda lei, shanao semra da, ana shanao chi. Mayarnaowuiva, leipa, ngalei, raw material eina kasemte. Shanaowuiva, mikumo akhawui phasāli, makangmeikap kaja, mathāmeikap kaja, ana khui kacher eina khuishoklaga semkhuina. Ana well sieve sākahai. Chi iwui ideology na. Ina kasā kamachoklaga, shanaowuiva, mayarnao mikumo sālaga, makangmeikap kaja, mathāmeikap kaja, ara khui, chieina semkhui. Shanaowui value kahāngna. Chieina hāngkathā, Genesis 1 verse 31 chili, Hannah, tov, tangde, Hebrew tuiliva, very good. Hannah jiakha, Hannah tov. Genesis chapter 1 verse 31 chi pākha, phālāk haira kaji tui chi zangsāra. Khangatei kashenliva, phālāk haira, phāhaira, phāhaira jiya. Shep chi tui pākha, good, good. Genesis chapter 1 verse 31 chiliva, very good. Phālāk haira jite, shanao kajiva, compliment. Peimi, peimila, mapeila leida khalei, vātda khalei chi, chipui khami. Shanaowui aman sālāka. Kha thotva reikasangwui alungli, ila themmeida, ila tamkhuihaira, ila shapmeida, mayarnaoli matheimila, namthakka, sāphaphā kaji kachungkha thei. Kha Varivarana mayarnaolila, shanaolila, apong ngateiteida special sālāk eina semkahaina. Varivarana shimkhurliva, mayarnao, nana akhava sālu, akui sālu da chisinmihai ko. Shanaowui matik makhun Varivarana somikahai chi, mayarnaowui tungli mungkhavai maninglākmako. Ina example akha hānga. Ina college li pamlaga, kachikathā maram akhawui vang eina, Kukinao mayarnao akha eina ida maringphālaga classroom li tui ngamalaga ngaphat ngarok kahaina. Tui kateokha rāsālaga ngatui ngarok kahaina. Chili Tangkhulnao, kala Rongmeinao, Kukinao, ngalānao kasāsāli, thangmeilāk kahai, themlāk kahai, lairik eina athumna ithumli themmeikharei. Ha? Kathākhala jiakha, Tangkhulnao mayarnao haikha, sālu, thotsang kahaina. Ai, marayose, hikathā hili, tanja cha khuilaga, ai, ithum sāra da, sālu jihaina. Kha shanaobing china, iwui classmate bing, Brother, please sit down jida. Keep silent. Kasai kharor jida. Hiva nganākahai apam maningmana. Phamthai da shanaobingna rāsuilaga alila, ilila compromise sākhui ji. Chieina ina machukkhui ji. Shanao thangkhamei themkahaiya shanao akhawui makhum chiva, Varivarana somikahai chiva, rot marāda khalei, khon zāda khalei, shimkhur, ramnao, chingri maleila leida khalei chi, awui thangmet, awui eina machingkhuilaga, chingrihai khangasak chi, shanao akhawui matik makhumna. Mayarnaoli ngasun khavai maningmana. Kala mayarnaolila, shanaoli, nali somikahai, akhava sālu, akui sālu kaji chi, shanaoli chipat khavai maningmana. Jishu Khristana church li leishi thāda leishilu jida. To, Jishu Khristana mikumo akhali, Vareshinao akhali leishi thāda, agahara akhana apreivali leishihaosi kajiva, kharar khavai, nganā khavai apong leisāra kajina. Kasāngkha machukse. Aja Mylliem Baptist Church Women Society wui Jubilee mayonhaokida, shanao akhawui matik makhum kala shanao akhawui sākashap kala Varivarana somikahai. Ithumna kathāda eina research kasā atam tharan, shanao semkahaiwui thili Varivarana exclaim sāda, awui ringkaphā chi, it reached up to the climax jida. Degree kashungkha jida, awui ringkaphā khamathān chi scholars bingna kapikahai. Arui Ebenezer, ithumwui ara topic unglaga mai leiungkhavai sāsa. Ebenezer. Ebenezer kaji hi, hila Hebrew tuina. Thus far, the Lord's help us. Thus far, the Lord's with us. Aja rāshungda, arui rāshungda, ithumli Prohona ngasomihaira, ngachonmihaira, ngachonmida lei kaji Ebenezer. Bible pāmidana mathālāk eina pāmihaira. Chiwui thili Samuelna ngalung akha khuida Mizpah eina Jeshanahwui ngachaili shunna, kala chiwui aming Ebenezer phokmi. Kaja hi eina tangda Prohona ithumli ngachonmi kajina. Israelwui thotchan kaphā chitharan, Philistinewui azingli more than 20 years chida, zingkum 20 lākda Philistinewui azingli athum suffer sālaga, kachot kachāng phunglaga, athum chotchāng eina okthui kasā atamna kajina. Kala athumwui military power mang decrease kasā maningmana, athumwui shipaiwui raimi pangshap suikatā mang maningmana, athumwui spiritual power hila, kala athumwui spiritual life hila, athumwui manglā ring hila kachungkha suitāhaowa kajida. Varivarali machihānla, kha okathuiwui meomu, kala Varivarali machihānla, athumwui Athumna semkakhui meoma chili khorumlaga, Varivara ayur ngateitei khorumlaga, Varivarali malaikahaiwui vang. Kala athumwui ningkhami okho Philistinenaobingna khuithuikahaiwui vang, athum Philistinewui azingli pamda leilaga, Samuel marānli Varivarana hokhuida lumashanmida, Samuelna ithum Varivarali hamsanglaga, Varivarali chihānlaga, ithum ngararkhavai sāsa da kaho atam tharan, Israelnaobing khokkha ningkha sālaga Varivarali hāngkasang mangā eina Philistinenaobingli yuikakhuiwui vang, athumwui kachot kachāng saikora chi phaningkhuilaga, Mizpah eina Jeshanah ngalemli, Jerusalemli, Samuelna athumna rai yuikahai chitharan ngalung akha shuinei jida. Ngalung chiwui aming Ebenezer. Thus far, the Lord help us. Arui rāshungda ithumli Varivarana ngasomida lei, ngachonmida lei da Israelnaobing Varivarali phaningungkhavai ngalung chi kashungnei da hānga. Kala First Samuel hi 1050 to 1000 BC li atamli kakapinei da kachikathā scholars bingna hānga. Chang, ithumna Ebenezer kaji hi kasā eina khamachuk tharan, the act of remembrance. Phaningkhaung. Khi phaningkhaung? Varivarali phaningkhaung. Kala athumwui khangazan khavāt, athumwui kachot kachāng phungkahai, kala Varivarali athumna malaikahai chi phaningkhuilaga, yonhaira da ning khangatei atam sāi jina. Thuklāk eina hi research kasā chitharan, Ebenezer kaji hiva repentance, ngalungkui kashung kakhalat hi. Ana rai yuihaira da, mai khayā samphanghaira da malāngsomana ji. Samuelna malāngsola Varivarali phāya jida. Ngalungkui kashung chinava Varivarana ithumli kanmiya. Varivara mangna ithumwui chihānkhavaina da Varivarali phaningungkhavai ana shunna ji. Leishiyabing, aja ithumwui thotli si jiva, example akhali, ithumwui yangkashebingli, Nagana freedom, aja Naga freedom samphanghaira da declare sāsi jiva, khi sāmara? Sei kayākha taikhatmara? Hok kayākha taikhatmara? Cham kayākha mangtāmara khala jina. Tangkhulwui context eina Samuelna chi mathāmana jina. Kha ana yuikahai tharan, ringkaphā khamathā eina Varivarali phaningungda Varivarali ngasotmida. Thot kachida Varivarali phaningungkhavai. Chang, it is a mark of confession. Chang, ning khangateiwui signal, significance akhana jida. The confession of dependence da hānga. Ning khangateina ngasoda Varivarali kachihān. jide. Kala hāngda khalei hi, look backwards with gratitude. Ebenezer. Arui eina tangda ithumli Varivarana ngasorāmihaira, ngayurāmihaira jiya. Athumna chotchānglāk eina okthuihai saikora chi machukvālaga, look backwards with gratitude. Ngazanlāk eina leikasā chi theilaga, aja themhaida, shānghaida, ringphāhaida, railuihaida, Varivarali ningkashi khalei kajina. Mailian Baptist Church Women Society history kapā atam tharan, few years Women Society la shimānhaoda. History chi pākha, okay. History chi pākha 1952 to 60 hi Mailian Women Society maleisāmada. Organize masāthu. Phungmi khavai mi maleithu. Ina kasā history chi more than 10 times Mailian Baptist Church Women Society history chi ina pāda. Kasā kapākha first chairperson. Chang? First chairperson na kapisangra, Hornila, secretary, Tuishingpi, kala joint secretary, Ningreida kapisangra. Laga chiva chingchang chili oral tradition eina athumna phungrāmi chila. Secretary, joint secretary khi sāsākhala chi. Matheimada, thāda shānglāk eina, innocent sālāk eina, lairik makapilala joint secretary kahai ngarao chi, ina sākha machukla secretary hai chi, kapikhavai malei chi, secretary chi, kapikhavai chi na. Ta, chikathāwui condition eina chotlāk eina leisā, aja ram hiwui ashee maningsāla, ram hiwui shimawui ngachaili medical doctor shokhai. PhD katam shokta lei, ram teosāla, Varivarana mission da. MA katam kachungkha leira. Ot mangā khuida khalei shimawui ngachaila zanghaira chi. Aja thus far, pen masingda leisāwui eina, aja Mailian shanaobingli Varivarana khamathokmilaga, education samphangda, paokaphā Jishu Khristali samphanglaga, thānrāmihaira chi. Aruila pānlāk ko, ishi Mailian kala kateonaona. I am not ashamed of my people. Ina Mailianna mavāshung mavāpailala, i makhalemana. Ithum sākashap chi sāda khaleina. Mathāmeida sākhavai sāsa. Nangmeikharda, manmeikharda sākhavai sāsa. Chieina Ebenezer kajiva, thus far the Lord help us. Nitre hi khamayon eina tangda, Varivarana ithumli ngayurāmiya, ngasorāmi kajina. Kala chimang machila, thus far the Lord's cover our weakness. Ithumwui khangazan khavāt kayākha leisālala, Varivarana lumashanmida, ana phākhamihailaga, aja hithāda ringkaphā ningtei mayonpakhui. Kathāda mayonra, kathāda shokzāli kachangda seihā sālaga, ningtei mayonra da ngarān kaphok eina, aja rāshungdawui otshot himang hila, hiwui drama himang hila. Let us give thanks to the Lord. Varena masotmisa. Chang. Leishiya Tangkhulnaobing. Tangkhulwui context eina kahāngna. Tangkhulnaobingva them Varivarana lumashanmida, akhava sāngasak, themngasak, chuingasak, mirin ringphāngasak akha, Varivarali malaihaoda. Officer akha sāda, kateonao khamang khamachāmei jihaoda. Awui haophok khavai mapham malaihaoda. A kathāda rāka, ava avāna, i kathāda, ava avā kathāda, ali naokhui kaji khararchan malaihaoda. Awo ayi thotki, kathāda, ishi ringzā kaji malaihailaga, okathui langso, okathui khanam kharei, khayā kakā china, ila khaida, iva themlungaida, iva mathālungaida, Tangkhulnaobing zathuihaowa. Aja, ajawui theme, topic na matuikhaleiva, let us remember to our Almighty God. Ana ithumwui khayon khamang phākhammi kaji phaningung ngasaka. Topic hi. Kala chimang machingre. It's look forward with confidence. No? Arui rāshungda, Varivarana ngasomida lei, chihaiakha, zatvāki kajila, naodala, Varivarana ngasomira kajiwui shitkasang, kachihān, confidence chi ithumli leingasaka kaji. Chang, chieina, aja, Varivarana ithumli mayonra khami, ngasora khami chithāda, Samuelna shungda khalei lungkui china chitheida khaleiva, Bible chi pāvāakha, shongfa chi rākhamakānbing china ngalungkui hi khiwui vang eina shungkhala jiakha, ngalungkui hi, Ebenezer kaji ngalungkui hi, achālakha Israelnaobing Philistinewui azingli okthuida leilaga, Varivarana ithumli kanmiya, yuingasaka kajiwui machukna da hāngi chi. Da ngalungkui china chitheida khaleiva, Varivara hi ithumwui chihān khavaina, thot kachida, thotwui chihān khavaina. Ithumwui TBL, Tangkhul Baptist Long, 1996 centenary khamayon atamli, Hope of Ages da theme sāi. Ithumwui thot kachidawui chihān khavai chi Varivarana da ngalungkui shungkhamina. Ithumwui chihān khavai, ithumli yuikhangasaka, ithumli nganaokhamiya, ithumli kankhamiya, Varivara chili malaithang maikashi samphangra ko. Nganākhuikahai saikorali Varivarawui sokhami ngasāranu. Mailiang Baptist Church Women Society, malingmeiranu, chuimeiranu, kharinga society ngasāchingranu. Amen.